Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayyuhal ikhwatul mahbubun, ayyuhal ustazul muhtaramun rahimakumullah. Ashkur raisul jalasati allati qad a'tani hazihil fursata li ilqa'in nasihati min khilali da'wati islamiyah. Assalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallahi, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Pada engkaki mitau makkaritutu loro okko siddi esso iya purae najjanciang Puang Allah Ta'ala. Rigau engkata lisu pongoloi sininna tanggung jawabta, sininna pangkauketta iyapi okko lino ye, inappa nawalai Puang Allah Ta'ala, napasukku-sukkui pamale'na. Anrengnge de'to nagaga tau igau-gau bawang ri wettuero. Semua sudah transparan. De'nagaga lai subbu, de'nagaga belle, sininna ibicarae tongeng maneng. Nah, kira-kira ro ye akkattana ye, nakilorengngi Puang Allah Ta'ala pada yatitui alewe, yatitui alewe. Ri wettu de'napa naturiolli pangoloi sininna ye pangkauketta ye. Ri wettu de'napa naitanaiki, aina ni'mal ladzi a'taitaka, konri mutaro sininna pakkinyamengnge pura dekko besok ko lino. Adisi-disingengnge, waramparangnge, paddissengengnge dan sebagainya, semua itu adalah nikmat. Eke perlu ipahang, makkeda iya nikmat mappakkero, de'pa tu nulle jamingngi asalamaketta lettu esso ri munri, de'pa nullei. Iyapa nulle jaming asalamakeng lettu esso ri munri, narekko sillollonni yasengnge nikmat iman. Jaji nikmat kemudian iman. Ya. Nah, sininna masa malaku yang hadir. Iyaro yasengnge nikmat itu adalah merupakan intan paling mahal, mutiara yang paling berharga di dalam diri kita sebenarnya. Yako idi istilahta makkedaki nikmat mabbarakka. Ya, mabbarakka. Nah, iyako iya nulle podangngi te pakkinakkonroi okko laleng alena, insya Allah de nengka namaladde nalolongeng yasengnge sussa. Magai nasaba makanjai napalisu, mappalisu lao ri Puang Allah Ta'ala makkeda sininna nalengnge Puang Allah Ta'ala iyanatu kaminang makanja. Inilah yang terbaik. De nulle masussa to makkero. Yako istilahna, ko Nabitta poi makkeda iyana bangsana asogireng, degaga paggangkanna. Laisal ghina an kasratil aradi, walakinnal ghina ghinan nafsi. Tania yaseng asogireng nasaba pole eganna, tetapi yaseng asogireng iyanaritu pole barakka'na. Nah, sininna umma sambalabekki engka hadir, iye kadang ta makkokkoe pada merissenni makkeda, melosi idapi yasengnge tahun baru, ya. Karena ini kita ini sudah berada pada akhir-akhir Desember. Iyaro sitongenna yasengnge tahun baru itu bagus, ya. Magai nasaba memang narampe Puang Allah Ta'ala dalam Quran kada, "Walaqad ahlaknal quruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat wa ma kanu liyu'minu kadzalika najzil qaumal mujrimin." Jaji ipakkuliai, laipaggurui Nabitta ko Puang Allah Ta'ala langsung makkeda, "Muhammad, issengngi, engka tu biasa wettu lao taro siselle-selle." Ya, setiap waktu ero engka generasi munriwi. Jadi mappammulai Nabitta Adam itu sudah merupakan suatu tahap. Tuli engka generasi ko lalenna ro siddi wettu. Na iya wettu ero, iyako natarimai te sellengnge bunga makanja, ya, la ilaha illallah, eke makkumolo nanara madoraka si tauwe, nahancuru si Puang Allah Ta'ala linoe. Ya, nahancuru si. Engka telleng lino, engka tabbali tanae, segala macam, engka pole lasoangi, mate maneng te tasiddi negara, habis. Ko madorakai tauwe. Wa ja'athum rusuluhum bil bayyinat. Jaji ero Puang Allah Ta'ala nanennengi atanna, jaji nautusu'ni suro. Lalenna tungke-tungke e generasi kuammengngi nalengngi te petunjuk. Makkeda iya mole kuammengngi aja musesat, calaka. Iya laleng mole. Iyaro tujuanna ro rasul yang diutus kepada rasul, kepada generasi. Ya. Tetapi apa yang terjadi? Wa ma kanu liyu'minu. Tettai tauwe, yako bunga natarima seng-seng makanja, abangnga matu metta-metta, tapi madoraka si tauwe. Yako yujini te asugireng, takkalupai. Yako yujini tauwe apeddireng, karape-rapeni, dan sebagainya. Itu yang pernah terjadi begitu. Nah, iyaro bangsana ro yang membawa semua bencana. Ya. Nah, sininna masa kingki hadir. Jaji, kira-kira iya makkukkoe meloe laiyala hikmana, iyanaritu yasengnge perjalanan manusia dari tahap ke tahap. Nasaba ero yasengnge tahun baru, setiap terjadi tahun, ya, laiyalai evaluasi, dijadikan sebagai evaluasi untuk mengetahui diri kita sejauh mana ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dibanding tahun lalu dengan sekarang. Timakkoro. Nasaba degaga tau podangi itu tuo mallala lo ko seddi tujuan, pada mabelai degaga. Pada mallalangi tau lo seddi tujuan pasti pada macawe. Jadi makkukkoe hakikatnya mallalangi lo ki buru'e. Jadi degaga makkada pede mabela, pasti pede macawe umuru'e. Pasti begitu. Nah, iyanaro tujuan yasengnge tahap. Tahap dari tahap, tahap. Makko maneng programna Puang Allah Ta'ala ero yasengnge tahap. Walaqad ahlaknal quruna min qablikum. Iyaro kurun artinya waktu, masa. Coba-coba gare mitai, iya, usiana Nabitta to. Usiana Nabitta 63 tahun. Usianya Nabitta dilalui itu secara bertahap. Ya, jadi setiap tahap itu engka peristiwa-peristiwa penting sekali yang dilalui oleh Nabi. Kita ni gare to contoh. Dari 0 usianya sampai 12, laiyasengngi masa anak-anak. Ya, jadi 0 sampai 12 yasengngi masa anak-anak. Dari 12 sampai 25 masa remaja. Tahap yang paling penting di sini adalah meninggalkan usia remajanya. Jadi 25 tahun umurna Nabitta nabbaine. Mengucapkan selamat tinggal di usia remajanya. Kemudian selanjutnya, pura iyaro dari 25 sampai 40 tahap persiapan menerima Al-Quran, atau dengan kata lain wahyu. Ya. Nah, jadi itu Nabitta dipersiapkan sedemikian rupa melalui tahap-tahap itu. Jadi engka gaga penting pedangi akkoro. Itulah cara, makkoro carana Puang Allah Ta'ala mengatur alam ini dengan sistem periodik asenna, tahap bertahap. Engka maneng. Nabitta 40 tahun menerima wahyu, perjuangannya di situ adalah memantapkan akidah. Yasengnge memantapkan akidah, napapahangi ni tau makkeda degaga puang risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Itu namanya memantapkan akidah. Ya, jadi itu memantapkan akidah dari 40 tahun sampai 50 tahun. Ya. 50 tahun lettu 63 tahun, iyanaro yaseng pembelajaran syariat. Ya, bahasana na pigau makkokkoe. Massempajang, makkajuma, mappuasa, tama Ramalang, puasa sunnah dan segala macam. Iyanaro yaseng pembelajaran syariat. Jaji bertahap podangngi, bertahap. Nah. Namo tempona pura nalantik Nabitta, pura nalantik Nabitta mancaji suro menjalankan rencana, apa namanya, program kerja, ya, bertahap tuh. Pertama, tempo nilantik Nabitta, engka memang jolo tahapna, melaksanakan dakwah. Melaksanakan dakwah dengan segala bentuknya. Kadang-kadang isubbu-subbu, kadang-kadang terang-terangan, tergantung dari situasi. Ya, nappa hijrah, pura siro. Okkoniro mompo yasengnge, asenna akkarobang pertama-tama. Abang purero pembebasan kota Makkah. Ya. Pembebasan, jaji merdeka ni sellengnge okko Makkah. Nakuasai ni 100%. Kemudian tahap berikutnya menghapuskan sesembahan berhala di sekitar Ka'bah. 360 Ka'bah, aga senna sesembahan berhala, patung, ko sadiana Ka'bah. Naberantas maneng Nabitta, degaga nasesa. Mapaccing. Makkoro pedangi perjuangan Nabitta ro. Jadi semua yang dilakukan itu bertahap. Iyaro melo ya hikmahna ro ko tahun baru. De naparellu makkeda aga senna ro talo ku mitu e makkembang api, maga segala macam, itu tidak perlu itu. Minum, apalagi engka minum-minum, aga mabuk dan sebagainya. Tidak perlu itu. De negara apa aku makkiro. Yang penting kita mengambil hikmah dari perjalanan usia kita. Makkeda, iyaro iya gagawe, iyalai motivasi mukkuru e makkeda, maga ibadahku tonriolo, ibandingkangi makkokkoe, apakah ada peningkatan atau tidak? Iyana to bangsana, insya Allah, iya masih ku Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi tingkat rangi ronangnge, secara bertahap itu perjalanan usia Nabi, anak-anak. Magi anak tempo na anak-anak, apitangi Puang Allah Ta'ala makkeda iyana anak-anak e de nengka na terlibat okko yasengnge penyembahan berhala, padahal okki tengngana jaji. De nengka. Iya tona ro wettu engka anak-anak, de madenni mopi baru 12 tahun umurnya, lao massappa dalle, lao dangkang dan sebagainya. Makkampi bembe dan sebagainya, masih kecil dia. Iya. Dari 12 sampai 25 tahun, dipersiapkan untuk menghadapi, jadi itu ko melo mabbene itu harus persiapan yang mantap. Apa iya ko de, makkuani tu nama dari tauwe. Ya. Ina sengete makkeda, de nengka na tellumpuleng, nalani pabbukuna anak. Magai, nasaba kurang persiapan memang. Engka mitu silaingenna idi sibawa sistemna biasa koro Nabitta, makkokkoe ko de usala ye. Engka dua kampong ku ya wissengngi, tapi kira-kira maega makkunrai lettu kerone menjadi adab begitu. Beda dengan kita, arone lettu ko makkunrai. Itu alasannya kuat, nasaba iyaro nacontohi Khadijah lettuki Nabi Muhammad. Iyaro alasannya. Jadi betul di Aceh itu satu dan di Nusa Tenggara. Biasa kalau ke kampung ero. Kemudian, tempona 40 taung umuru Nabitta ilantik na manjadi suro lettu 50 taung, okkoniro napagguru te akidah. Memantapkan akidah nasaba makkie. Namo kan maga kanja'na syariat e, iya narekko akidah masola nahancurkan mani itu. Ilang ibadah. Nahancurkan mani pedangnge itu. Pendekna makanre babbu awo. Jadi hati-hati di masalah akidah ya. Ya. Komeki misseng yasengnge akidah, waleng apa contoh, Pak, nulle tingerang maneng mokko e, iya ko iyaro tomatoa e. Iya, macoa-coa umuruna. Ingerrangi ro biasa. Okko Baranti, tempona mea kabbu pasae. Ya. Engka koro to aju makkaraja, pasae Baranti. Meloi pemerintah tebbangi, de nulle, de gaga to tebbangi ro kero. Magai nasaba iya ko engka tau koro lalo kesurupan. Mata-matamai setang. Makerre ladde ro ajue. Makkedai masyarakat e, pendapatna ini akidah ini. De gaga to mittebbang, magi nasaba iko tebbangi ro ajue membawa bencana di tengah-tengah masyarakat. Ko dijaji popole abala ku tengahna masyarakat e, ini namanya kehancuran akidah. Nangka mana siddi tau panrita ro, biasa ro, tomatoatta, makkeda, "Lon mutebbangi." Lon anak muda tebbang de tua, ka bismillahi modala'na bawang. De gaga to kesurupan. Ero. Apa yulle mewai. Tengngerraga okko Pinanong. Kapang ko tengka tumin. Engka wae okkoro maccolo. Mabbau, makkaserru. Wae nasengngi tauwe wae pole suruga. Nasengngi tauwe wae pole suruga. Jaji engka to bawa carege memmalai. Ini lagi penghancuran akidah ini. Sere nesso. Nappani kampong terjadi aja nana tu mabela mala contoh. Di Carawali, okko Carawali onranna te iyada ko mammusu te pedangi okko Carawali. Okkoro tauwe jarak dekat itu baku tembak itu antara tentara Siliwangi Brawijaya dengan tentara Darul Islam. De gaga tau melo male ko engka keluargana mate mitaui. Mitaui ko le cappuri keluargana. Yaseng pengkhianat. Jaji mate bawammi te koro bergelimpangan. Engka aju koro tuo yaseng pohon pasrah, tauwe maleng yaseng. Menre di mana makko sibang kajena pada to tauwe. Nabawasi te nanre ori-kori sibawa tello. Ini adalah penghancuran akidah. De nasadari makkiro pedangi ro. Jaji ko makkiro podonomi innaja sampayangi ko makkiro pedangi. Nah, iyana tu ampai sampajang melo ladde pedang ewai. Ipakanjaki ladde iya. Nasaba okki umuru'na Nabitta tahun 50 sampai 63, yasenni detik-detik terakhir ro gagero. Okkoniro nattung-tungangi Nabitta paggurui te yasengnge syariat. Iya manenna ipake makkukkoe, ya. Iya manenna ipake makkukkoe. Walaupun kita sadari makkeda, kira-kira nasaba 11500 to mappura laloe, angkana punna kajajiang gagagewe, kira-kira siladdaki pada isisengngi ro yasengnge syariat, siladdaki. Tapi taroni de napada asal aja mo nasisella. Iyaro prinsipna. Iyako de nasisella, tetap muki salama. An ta'mal bi ta'atillahi ala nuri minallahi wal imtisali awamiri wa ijtinabi nawahi. Ya, jadi tu maddenno ri Puang Allah Ta'ala sitongeng-tongenna, nailaksanakan iyaro sininna passuroanna, nininna pappisangkana. Iya moro intinya itu, yaitu berusaha terus. Padani makkukkoe, ya, parellu syukuruki di makkukkoe nasaba padangkari lettu dattu dangata makkukkoe de gaga akkatta tumiro pasileleseng paddissengeng. Ya, nasaba iyamiro paddissengeng matu tu engka sibangi okko de laki buru. Ya, amalae pigo itu podangngi. Iyamitu matu engka mewaki siraga-raga ri laleng kuburu. Ko bongi patokkongi. Ya. Nasaba de gaga tau de nakalingangang. De gaga tau de nabingung. Yoko laowi, ko bunga laowi ko siddi kampong. Na de nengka nalao rekeng, namo macca ceritai. Nisseng maneng halalana de nengka nalao tette'i kalingangang. Makkutori di, namo pekko accana te ustaz, niko to panrita dan sebagainya, okko esso ri monri laleng kuburu, pasti bingung. Termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, aga naseng Nabitta, tempona bongi patokkong. Ayyu yaumin hadza ya Jibril? Hai Jibril, kono kamu rumah kok? Kampung aga senna iye, to bingung. Makkeda Jibril, "Hadza wa'dur Rahman," iyana esso, esso najjancing Puang Allah Ta'ala. Oh iya, nappi napahang. Iyana heba'na Nabitta iya nasaba engka ajudanna tappa papahangiwi. Ko engka masalah. Iyaro idi, Niga napapahangiki ko nakennaki akkuaro. Kelinganganni, bingunni okko ri laleng kuburu. Degaga wedding papahangiki, malengngi patunjuk sangadinna amalatta ipigau makkokkoe. Engkai podangi talle. Iya. Engkai amalatta talle perkenalkan alena ku idi. Ana ashirtum layalika wa ashirtumun naharika. Missemmoga. Niga iko? Iyana besa tuli ganggu ko lino, pessoi. Meko lokko jama-jamammu jolo, assempajakko, angajiko, wenni meko istirahat, jolo, assempajakko, angajiko. Tuli esso wenni lo gangguko. Iya makkokkoe nautusuka Puang Allah Ta'ala sibakko aja mumasela. Makanya mana tasedding kongka yonri aga-aga pusa na tappa engka to makkeda aja masela. Engka kae. Coba ibayangkan itu secara logika, nyamanna ga sedding penedding. De'na tappa de' gasar. Iyanaro naseng Puang Allah Ta'ala makkeda, "Fawaqahumullahu syarra dzalikal yaum wa laqahum nadratan wa surura." Tuli yalengngi atennangeng matu sori munri menghadapi seluruh persoalan-persoalan yang terjadi. Iya. Jadi, makkedaka memang, pembelajaran syariat itu terutama ini masalah sholat, ya. Itu sempajangnge, de'ga apa gangkanna lai cerita. Magai nasaba iyaro pertama-tama tappa paressa ko mate te. Iyaro pertama-tama. Ya. Taita, di dalam suatu riwayat dikatakan begini. Yako mate tauwe, tailutturenni menre yase langi pitu susungnge. Niga lutturengngi? Nasibawang malaikat Jibril. Sininna tae. Na iya meloe natarobos pitu pintu. Pitu tanga melo le tarobos menre. Pintu langit. Onro belana ro. Onro belana ero gaga okko wawa lagi pertama de'pa gaga, aga-aga mulle deteksi makkeda seko alonna. Pitu iye. Tapi iyaro polangnge melo naola ro, melo yola ro. Betapa jauhnya itu. Iyaro. Jaji ko tappa menre ni Jibril, tette ni tengnga, tok, tok. Niga iko? Ana Jibril. Man ma'aka? Ni to musibang. Ini si fulan. Apa nakkutanni? Bagaimana sholatnya? Tappa sempajangnge natanai. Jaji ko sempajangnge makanja, ya, sesuai dengan aturannya, ya, malomo maneng ero amalae macculan. Yako sempajang masalah, tappa ngala-ngala maneng ero langi. Sempajang masalah. Yako makanjani sempajang, bukakan, silakan, dipersilakan melanjutkan perjalanan. Makoro. Tapi iya ko majai, lai tutu tengnga ipaseppa. Mako ko sera, iko ni plia ko makiro, kunri melo teh. Ini dakwah Nabi ini. Dakwah Nabi di tengah-tengah sahabat. Kunruni pile tauwe, "Ya Rasulullah, berangkat," iya ko itutukeng tangnga. Anasa Nabitta, iyanatu Nabitta sistemna, narekko mappaggurui, maddakwai, maderri pake alat. Maggarisi makkoe. Engka garisi dua, nappa makkeda ini jalur gelap, ini jalur siang, terang. Jaji idi mani, yako tappangalaki jelas jalurnya gelap. Ajani te bati sessa kongka gaga yola maka kabbo, maka rontok, tau maka japa simbang, maka pettang. Nauzubillahi min zalik. Jalur gelap. Na iyaro yola karena harus melanjutkan perjalanan. Magana, ji sempajangnge terang. Iyaro yaseng as-salatu nurun. Salat itu adalah cahaya. Maka buki cahaya ku massempajangngi. Tu kanja'na pedang. Jadi taroni kapang, kutu mabbicara sempajang, mappammula jolo gare, iyala sisa dasarna to. Jala siseng jolo dasarna, kadang saya dalam kondisi masih kurang sehat. Terganggu suaraku. Nah, iyaro sempajangnge engka yaseng syarat sah. Engka to yaseng rukun. Iya ko makkeda te syarat sah, gampang ladde ipahang, isaliwenna sempajangnge nonroi. Iya ko makkeda te rukun, ilalenna sempajangnge nonroi. Pada-pada wajib. Iya ko menre te bola, menre bola wajib, eke de nacocok menre ko de nolai addengnge, iya ko bola panggung, maka addengnge menjadi wajib. Makkoro contona. Nah, iya, syarat sah. Jaji, iya ku syarat sah salah, manrasa topi. Misai inna jato sempajangnge to, wajib i. Nah, iyana naparellu syarat sahna jolo ibicara ye, engka mega istilah perlu ipahang. Engka yaseng okko utu majjenne, pa iyaro jolo majjenne termasuk syarat sah. Iyatu yaseng syarat sah, bangsana ko tu majjenne, kan depa nassempajang te, mangolo wattang, ya, mangolo wattang menghadap. Kan itu termasuk semua syarat sah itu. Nah, engka yaseng mustakmal. Iyaro sengnge mustakmal, wae malo lisu. Nasengnge ilmu fikih e, wae malo lisu. Iya gaga yaseng wae malo lisu de wedding. Tidak boleh. Iya sengnge wae malo lisu, engka baporo ipatterimang nasaba cedde wae, mapeddi wae. Tu majjenne, naipatterimang ro bokoro e, abbang appu ki majjenne matu de gana wae, ajjenne pemeng, tidak boleh. Ini namanya mustakmal. De wedding makkoro. Bettuanna iya ko makkiro keadaan lebih baik tayamum, itu sudah dijamin 100% sah. Sahih. Ita tapi taissengi. Narekko engka tau mala passero, riolo, iya makkokko karanna napake te. Iya riolo passero na arte makkoe. Iyo ki ipacuru lima makkoe, nappa mabbisi lima, ipacuru si lima, makklima mo ipacuru, itu bukan mustakmal. Itu tidak termasuk mustakmal. Kenapa? Nabi pernah mencontohkan begitu. Iya mi de nawedding ipatterimang, itu tidak boleh. Ini namanya mustakmal, ya. Yang kedua, engka to yaseng mualat. Yasengnge mualat, kutu majjenne. Natakko engka de nagessai wae. Ya. Nah, iya ko takko engka, taroni akan pernah kejadian di zaman Nabi kan begitu, ampe engka nacurita ro makko. Jaji engka to majjenne, engka kacing-kacinna, nakkeda te de mareca kacing-kacimmu. Jaji mumpuni yasengnge mualat, yasengnge mualat, de nawedding makkeda iya miro bawa kacing-kacingnge loloi bissai. Apa iya to miro de namarica? Tidak. Harus dimulai dari awal. Mappammulaki pemeng. Iyaseng mualat. Ya. Engka to yaseng tartib. Istilah anu maneng dalam berwudu. Iya to sensengnge tartibun, iyanaritu harus dilaksanakan berturut-turut. Jaji ko engka tau majjenne, apa iya ro ampai mega cerita makkoe, okko Mekka riolo ro, temponna di zaman Nabitta, maderri de gaga wae. Ya. Musim kemarau terus. Nah, de nawedding te ko majjennei, makkeda, selesaini nabissai ulunna, de nabissa kaje, de gaga cappu wae. Ya. Makkedai pikiranna, taroni kapang engka mo matu okkoro tu malalanna jolo, okko piro matu ibissai je, tidak boleh. Pada rekeng idi makkukue, ko Masjid Raya umpamanya. Makkeda, majjenneki umpamanya, makkeda, cappu wae, lettuki matu, kedidi okko piro matu tu me massempajang masigi ero nappa ibissai je. Ini tidak boleh, ini bukan namanya tertib. Ya. Yang ketiga, narekko engka lota, lo, ya luka, aja lalo tapakennai wae, ko maladde iro, macai Nabitta. Jangan, aja takkeda taro nak mate ko jennemo. Tidak boleh, itu bunuh diri namanya. Napa ini pernah terjadi, engka kasi sahabatna Nabitta, natumpu aju, maddara colo ulunna. Jaji makkutana kedua, "Pekkoni saudara-saudaraku, milloka tangaku idi. Aga no pigau, maddara colo ulukku, nameki massempajang." Nakkeda, "Iya ko menuru engkelinge pura kita de wedding ko de, asene muajjenne." Terpaksa nabolo mattayammu matu, nabolo ni ulunna. Abang apa nabolo mate. Jaji naello Nabitta malaporo, sahabat malaporo makkeda mate, anu, kada magai, nakkeda makkiro naseng tayammung ji ero, aga senna ero, junub. Ya, nabolo ulunna nakkeda, "Oh, kamu itu, kamu yang membunuh saudaramu." Ero Nabitta ro. Jadi, ingat itu ya. De to tu no, de namarejjing agama itu, de namarejjing ko makanja mi pahangnge. De namarejjing. Jangan membunuh diri. Engka to kalelanna tu jenne'e. Iya ko engka tau ragu-ragu okko lalenna jenne'na dengan hanya pikirannya, makkeda, "Essagaji iya jenne'ku dega." Iya ko ragu-ragu mi, sah. Sibalikanna hukum iya biasa pake, makkeda tinggalkan yang meragukan. Sibalikan. Iya ko ki jenne'e salama degaga tellung rupa mabbaui, yengkalingai, moniwi, maka salama degaga iyaro sah. Tidak jelas itu. Iya ko makkedami, "Ai, mittana aja senna, pura majjenne, magaro jenne," sah itu. Itu anunya. Luar biasanya itu. Ya. Kemudian, engka to yaseng istilah madzi, madzi. Jadi segi madzi, maaf, oke, arone we, udah degaga makkunrai, degaga makkunrai. Yasengnge madzi, yako ti makedoi aroanewe, malolo ye, malolo kapang, maderri engka massu pole ko katauanna mapute kental. Maderri engka massu makkoro. Dirasakan itu. Dirasakan. Iya ko terjadi makkoro, padangi tidak perlu berwudu. Tidak usah itu. Tidak perlu. Itu madzi itu. Apa, maaf, tidak perlu mandi. Ya, tidak perlu mandi. Karena yang keluar itu adalah madzi, bukan semacam sperma, bukan. Jadi ulangi memang aja masalah, karena ini hukum, karena ini hukum ya. Engka yaseng madzi, iyaro yasengnge madzi keluar kental putih, bersih kelihatan, tapi dirasakan itu, ya ko bangsana ro massu, tidak perlu kita mandi, mandi junub tidak perlu. Ya, terus. Kemudian, wedding muki aga millau bantuan. Engka to biasa makkeda, aja nabantuki tauwe ko tu majjenne, tabbagi dua appalangnge, engka to pendapat makkoro, itu juga tidak benar. Karena jelas Nabitta letettengi ko Anas bin Malik ko majjenne, leboloreng, yaga, dan sebagainya. Jadi boleh minta bantuan. Ya. Aga piro ko masalah jenne. Ada juga menganggap bahwa ini wajib, leisapui allongnge ko tu majjenne, aga sennaro. Ko tu pura majjenne, leigosoi allongnge makkoe. Ini biasa terjadi pada wanita, kalau laki-laki makurang wanita ya. Itu tidak apa-apa, tetapi aja tanggai tuntunan dalam wudu. Bukan tuntunan. Ya, tidak masuk itu. Nah, jadi sininna masa berikut ke hadir, yala sibalikanna ro nange, untuk aroane nange iye, imakkukku untuk makkunrai sidia kapang aroane iye. Engka yaseng darah istihadah. Iyaro yaseng istihadah, yako pura darah haid. Makkunrai iye, te kakorone. Ipaseimbang itu. Nah, iyaro istihadah ero, ketika orang sudah haid, maderri engka tau lebbi. Yako biasai 7 ngesso darah haidna, biasa nadapi 9 essona. Nah, iya Aisyah, pura kajajiang mappakko kuri alena. Aserani essona tuli engka mopa darah massu. Jaji masara nyawana, magi na masara nyawana Aisyah, ko de nengka na berdialog sibawa Puang Allah Ta'ala, paling susah hatinya. Aisyah, manenneng ko de nassempajang. Iya napodangi lakkainna, "Ya Rasulullah." Nasaba itu Nabitta ko lakkainna, ko hukum melo nakkutanang, ko hukum melo nakkutanang tu de nakkeda, "Ya Bapak, hai Bapak." Engka iyaro mi podangi, de, de. "Ya Rasulullah." Apa agaga isi semesta alam yang mau ditanyakan ini? Keselamatan seluruh manusia. Makkeda magai, nakkeda, Aseranna aja essona macarepa e. Ya. Magi nengka makko e, makkeda Nabi, wedding naga massempajang. Nakkeda Nabitta jolo e, utanai ko e. Iyaro uleng riolo, siaga esso ko macarepa? Nakkeda pitungngesso. Siagani makkokkoe? Nakkeda asera, makkeda sempajang no, roro mudio. Tapi taniana tu darah haid asenna, istihadah. Sudah beda itu. Beda warna, beda bau, sudah. Nabi mengetahui semua itu, padahal bukan dokter. Luar biasa. Makkeda sempajang no, tapi caranya tetap mandi setiap mau sholat. Itu yang dilakukan Aisyah, magi meloi berdialog Puang Allah Ta'ala. Tidak ada masalah. Cuma ada satu hadis yang pernah saya baca mengatakan begini. Carana, kuammengngi aja namareppa dio, naparisiappakiwi sempajang lorona, naparisijaki sempajang asarana. Jaji siddimi wae napake dio. Siddimi dio napake massempajang. Ada hadisnya itu ya. Tapi masalah lemah hadisnya itu bagaimana, itu sudah baca itu. Ya. Ini macciccingnge, macciccingnge, menurut penelitian ahli kedokteran itu tellu, iya ko tellungesso ni ciccingnge de nakedo-kedo konrana itu sudah ada najis di dalam, di dalam. Makanya Nabi juga pernah pakai cincin, tapi naputar-putar kalau dia sedang berwudu. Naputar-putar pakedo de na. Mega je tu pedangi ko akhiro yang harus diperhatikan. Ya, banyak masalah-masalah sepele iye, sepele. Bettuanna anak-anakmu bisa ditijaguri lagi, tapi kadang-kadang kita tidak memperhatikan lagi. Sama dengan berkumur-kumur. Yako tu makkalimommo, ada tata caranya. Bagi yako tu makkalimommo, iya matotu matterru, iso kuinga, istimsak namanya. Iya matoro. Katellu, kenale deceng ka hadis makkeda iya ko depa mumangatta, yasengnge istimsak, maderri ko tu malemma. Padena ku biasa makke, matterru iso, nappa yappenrungeng. Makanya, wedding masserang. Makkalimommo jolo napasi istimsak, ibissengnge. Makkiro batena gurutta maneng ro malengngi pembelajaran ni mengenai ilmu fikih. Nah. Nah, sininna masa malebbikkeng ke hadir. Untuk membuka najis, membuka najis dalam badan kita, Pak, manessani tu seng ko tu massempajang, ko engka najis okko tu nuratta manessa itu, de na cocok itu. Bisa membatalkan salat kita. Ya ko engka najisina. Nah, iya idi makkokkoe perlu ki hati-hati, terutama iyaro idi engka appota, engka anakta, mana lolo, aga sennaro, engka adikta, yacculeang, dan sebagainya itu, macam-macam. Iyaro kadangkala tu nana pura te melai kokkong, itu ada najisnya itu ya, kencingnya. Maderri tu de na podangi, na yakkatai makkero. Nah, tapi ini perlu dipahami. Makkeda iya ko ana arone, na depa nanre, susu mopi, ana arone, ko takko natemeki, tumala wae, na besa-besa makkoe. Besa-besa makkoe. Iyaro kan nateme. Tetapi iya makkunrai anak-anak, pada-pada depa nanre, harus disiram dengan air. Disiram bersih sampai hilang bekasnya. Silangi to? Aja mi ko pada manre ni sama-sama. Sama-sama harus disiram itu. Hati-hati ki makke, bangsana di tomatoa ya culiang appota, nadapi sempajang, apa tu melo massempajang dan sebagainya. Ya ingat itu, de to nengka terjadi sehingga air kencing dan sebagainya. Apa yala ya anak-anak ikokko tu merasa de na bisa. Makkoro pedangiro ini masalah hal-hal yang sepele tetapi saya kira penting ya. Tapi je apa tadi? Ya, depi. Ya. Ya, jadi kamu kecil dia waktu taruh nih, sabar lagi. Terutama apa ya sangi ini peristiwa sholat. Makkedaka denre itu sholat yang paling istimewa di dalam seluruh ibadah yang diperintahkan oleh Allah. Magai, degaga podangi ibadah nabbere Puang Allah Ta'ala mulle pakaperi tau ko de napigau'i. Okki sempajangnge. De gaga, makkai ko de mo puasa kapere, maka de gaga. Okki sempajangnge. Mulle kapere. Ini catatan penting itu. Jadi memang luar biasa itu yasengnge sempajang, ipigau'i. Yang kedua, de gaga parenta ibadah mulle paui makkeda sininna itu decengnge mupigau ko lino iye decengnge, iye de gaga tu ipaterima iya ko sempajangnge sala. Jadi kunci dari, de nasala naseng te, kunci dari seluruh amal baik. Iyaro monro kuncinna, okkiro monro. Yang ketiga, de gaga parenta ibadah iterri russa sangadinna okkoi sempajangnge. Russa. Aga yaseng russa? De gaga bicara mulle male ro yasengnge russa. De nale ko bahasa Indonesia. Tetapi terpaksa harus di bahasa Indonesia kan namanya keringanan, yasengnge russa. Ya, de gaga mulle male ero bahasa ero guys, tongenna ko tu makkeda russa. Tapi untuk supaya kita paham namanya keringanan. Silangengngi tongenna ko keringanan na iyo ko russa. Iya ko keringanan le pigau asalkan menggugurkan kewajiban. Iya ko makkeda tai russa menggugurkan kewajiban berlipat ganda pahalanya. Itu bedanya itu. Yasengnge russa. Kega yaseng russa? Yako de nero le pigau'i aturangnge ro pura nabbere nabitta, engka mato tu contoh le pura nabbereang. Iye sicoco'e sibawa pakkulleatta. Akko yaseng russa. Yako engka tau magerring, de nulle gesse wae, aja tasia-siakan yasengnge russa. Ya, sadaqallahu tasaddaqakumullahu faqbalu, nasa nabitta ala iyaro russa. Aja takkeda, najenne moje, Puang Allah Ta'ala moje, melo yunri mango, tidak boleh. Harus laksanakan contoh yang lain, ya pura napagguru nabitta. Aga ero tayammum. Kenapa ja tayammum? Malleppi palanna. Malleppi appalanna, lolongi pasi itero aya'na onnangngero. Sadaqallah, tasaddaqahumullahu faqbalu. Alai passidekkana Puang Allah Ta'ala, alai faqbalu. Manessa. Engka mopa lainna, innallaha an tu'tiya rukhsahu. Innallaha yuhibbu an tu'tiya rukhsahu. Puang Allah Ta'ala napuji ko yada rukhsana. Banyak sekali. Jadi, de wedding ragu-ragukan. Tetapi betul-betul tongeng makkero. Betul-betul pa. Yang keempat, degaga perintah ibadah. Oh, mohon bisa jadi. Degaga perintah ibadah pedangi, wedding yappaselleang. Jadi, itu sempajangnge itu de wedding isellei. Iya ko wajib. Wajib, de wedding ipasellei. Degaga dalil makkeda itu sempajangnge ipasellei, de tu masalah ro ipasellei de. Mengganti to. Sininna sempajangnge makkeda faqda faqdu itu bukan mengganti namanya, tapi tunaikan. Bettuangenna laksanakan, makkomiro. Jadi umpamanya makkie, makkie kapang walengngi contoh. Iya ko engka tau matinro tette 11 esso. Tette 6 mani, tette 7 mani wenni matekko ladde'i natalinga. Permi massempajang loro ke de nassempajang assara. Tapi tamani magaribi e. Iyanaro, iyana persoalanna iya. Ini namanya sholat di luar waktu. Natantangi Korangnge makkeda, kitabah mauquta to, waktu-waktu sholat itu harus kita taati. Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Napekkuni ko makkiro carana. Makkeda kanangnge de wedding ipasellei, de ipasellei, tapi tetap kita laksanakan. Dalilnya jelas. Man nasiya sholata muta'ammidan falyusalliha iza zakaraha. Man nasiya sholata, niga-niga tau mallupaiwi, ye, au rakiba, yareggi takkalupai, yareggi matinroi. Ya. Jaji tellumi tu gaga podangi okko sempajangnge, naddampengeng Puang Allah Ta'ala ko de dipigau. Pertama, matinroki. Betul-betul matinro. Yang kedua, takkalupaki. Yang ketiga, asenna, harus kita tobat. Iya mero dena gaga tobat mani yase'na. Jaji tengkalingani. Makkeda Nabitta, "Man nasiya sholata," nigi-nigi to takkalupa ri laleng sempajang, pada mati-mati matinro ronangnge, ya. Ri laleng sempajang lalai artinya. Ya. "Falyusalliha," maka salatlah. "Iza zakara," yako mingngerrangi. Jaji dena pesellei, iyaro wettunna tempona ingngerrang. Iyaro wettunna tempona ingngerrang. Jaji dena pesellei. Tapanjaki kira iyaro anunna ro. Pikirannya itu. Jaji, iyanaro wettunna narekko ingngerrang, iyanaro wettunna iyaro nangnge sempajangnge. Sama ketika kita melakukan, asal betul-betul muyallupaiwi sifat matinro. Tapi tania matinro cada-cadang yang tania engka tau tu ko matinro makkeda, "Weh, ai, de' topa jolo, de' topa meka jolo matinro maga," ai, bukan itu. Tania makkero. Ko de'na matinro tongengngi, nasaba matekkoi dan sebagainya. Koro padangngi. Jadi tingerangi, degaga okki sempajangngi, intinya yasengnge ibadah, ya. Mana semua ibadah yang diperintahkan kepada kita, apabila salat yang kita lalaikan, maka ikut semua amalan-amalan itu akan hancur. Nauzubillah min zalik. Saya kira, gangkanna ka pajjolo pelattukang mamuare engka barakana, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas perhatiannya. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.